Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iín moloi ókkolore hoóidde, bazi ókkol tuáñrare, onoráre hoóidde, tuáñra bezar noóiyo, tuáñrar yián tuáñra nozanódde. Tuáñra dhoóñr kúalai nozanor. Tuáñrar de asé hotá rasai nofaror. Kiyólla nofaror? Islamor mazé dhoóñr honnúa óibo de? Soddar, Islamor soddar honnúa óibo de? Amir honnúa bonibó de? Zibá Islam bicí buzé, íba ói faribó de amir. Híba óibo de soddar. Añárar decór mazé ukkúa tháttu mosídor mazé giya diya foribó, kótba diya foribó. Ukkúa tháttu. Kiyólla añára gari dec, gari ni, gari komor átot diyé tolla. Ukkúa tháttu, zettór mazé ukkúa thá íba de Ingilíc ate Bormí zanibó, íbattu dor no táibo. Honíkkare no dhoraibo. Allar baade honíkkare no dhoraibo íbaye. Tuáñra bekkún mossót, mossót, mossóti, mossóti ham ókkol zodi tuáñra goró de óile, tuáñra keéngorí de asé, tuáñrar uore, tuáñrare de asé izzot goríbo maincé. Moloi sáb ókkolore hoóidde, tuáñrare keéngorí izzot goríbo? Há? Modorasa bañdódde, modorasa bañdó kóirat goríbolla, kóirat magibólla bañdódde kiyólla? Edúkku fuain niyalai dór, fuainnúne ki ham goríbo de yían notúor. Fuainnúne lula banai felor, buk banai felor, morotfuare maiyafua banai felor. Há? Héngela goror. Iínor zoriya tuáñrar uore de asé musibot giya aizar goi. Hínsa aizar goi maincóttu. Hínsa gorér maincé. Tuáñrare etek dór, tuáñrare etek gorér. Moloir zagat moloittu táa foribó. Dhoóñr zodi ukkúa thá moloi ó de óile, íbaye kútba di faribó. Íbattu kútba diya foribó. Islam bicí buzí diba. Híinte no goró ham. Héen táiballa, héen goríballa, Islam mozbut táiballa, mani de asé Islam no loriballa, híinte no goró ham. Zoutuk no loibálla maná gorér. Í haré hone fúner. Ítara hoó de zoutuk lodde ítare, ebong gene cádi gorai der. Jahannamor rasta dórai der. Hone moloi ókkole zedde. Buijjó na? Toi arekkán hotá, añárar decót aijjó giyé goi, ela moloi ókkol, kemor mazé sang sang moloi ókkol bóri de, jihádoত kiyólla no zadde? Jihád foroz óiye de na? Jihád foroz óiye de na? Amamore hoó de na? Jihád foroz óiye, tuáñra bazi ókkol bekkún jihádoত góli goi. Añára moile añára jonnot, zine óile jonnot. Duniyan jonnot añárattu. Jonnot héçe arekkán faiba, jonnot. Honnán? Arkan jonnot. Híyan ó faiba. Hín, hín hoó na. Hín hoó na. Giya dua goró, sairó hátot berai dóriyére. Dua goillé óibo niki? Dua ida ham no dibo. Duar uáñti uáñti ham gorá foribó, duar ham gorá foribó. Dua hondilla goillé óibo de, hondilla. Tuñí zodde ze ham gorór, hé ham manor Allah tuáñra ziyán añára acá gorír, hé acá añárar furai de. Añárar dec, añárar decólla bóli añára zan dito zair, ó Allah añára zane rakís, añárar decán añára loi de. Héçe dua haçibo de. Ze honíkkar. Buijjó na? Te hín no goró, tuáñra bazi ókkol, ó moloi sáb ókkol, tuáñra bazi ókkol hín eri di félo, Urdu adde Farsi niyalai félo, Bormí adde Ingilíc do, tuáñra dhoóñr goda asé, giya bono, ani de asé, moloi bono. Aijja, tuáñra kemor mazé, tuáñra, de asé, giya, Borgua Dilma moiddare imam banano foitto tuáñrattu. Kiyólla? Hítare imam kiyólla banor? Híte hotá zane de tolla. Tuáñra to hotá no zano. Tuáñra engori ar tiyai fariba? Hítare imam bana forer. Datton iccare imam bana forer. Kiyólla? Moloi ókkole hotá no zane de tolla. Ar no laik laik manúic moloi ókkol asé. Moloir bútore uggúa moloi faiyí nai. Honnúa? Abul Kalam Háidori. Abul Kalam Háidoriye duniyaiye gorí faribó de, íbaye akérator rasta to íba to, íba faribó. Abul Kalam Háidoriye íbare, íbattu suk asé de deikké motor, íbare bon gorí diyé de. Toi bái, añí tuáñrare bicí hoó zar hotá, aijja bicí hotá hoó giyé. Ó moloi sáb ókkol, ó báiyain ókkol, tuáñrattú hát zora zururi, hát zor gorí, añí maf sai, bazi ókkol, tuáñrare gail didde no, tuáñrare hóraf hoidde no, tuáñra de asé no zanódde dahái didde añí. Tuáñrattú rasta, tuáñra hóraf gorí felaiyó de, en dahái didde rasta, tuáñra giya óiballa, mani izzot faiballa, siyarot boi faro fán, siyarot boi hotá hoi faro fán, mojlisot boiyaré, zaré baijja fore, baijja faro fán, mojlisor muúntu aniyaré. Mojlisor muúntu aní baijja faro fán. Héndilla rasta lo tuáñra. Tuáñra rasta loiyó de íba, híba eri dibo lo. Híba añára buzí saiyí añí. Beci buzí saiyí. Beci gomol háiyi añí. Añí sada sida manúic, añí alim kalim gorí din añí no zani, ó bazi ókkol. Añáttu beci foicá ói giyé, maincé háiba laiye. Em hoi, sen hoi, wada goijjé, folana goijjé, buli háiba laiye. Hotá buzón né? Toi etolla onoráre hoiddé, tuáñra iín sári felo, iín eri di felo. Maiyafuaindóre moulovi bano, maiyafuaindóre fordaneci bano, maiyafua bano, miyala fua deser fua no banaiyó ar. Eçé añárar decór mazé asé de miyala fua deser fua. Miyala fua honnúa hoó faro né? Ibá zibá mela táke, zallo zallo gom. Ibá óilde miyala fua. Zibá de asé zer fua, zibá keçer, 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 fai kuddúr dúr mati mati táke, ibá óilde zer fua. Toi maiyafua honnúa? Maiyafua óilde hotábattára hoilé maincóttu gom lage, dil cánti ó de, héndilla uggúa maiyafua, héndilla iínoré hoó de maiyafuain. Híin maiyafuain banaité ki loi bana foribó? Islami ibáre dilor mazé Islam gola diya foribó. Tuáñra moulovi sáb ókkole uggúa maiyafua no, fonná bana faro, uggúa maiyafua moulovi no bano. Rana zat, Bicco Zobor, tar baade Tali Salam bore ere moulovi banai diyó, maincóre buz diyó. Híine ki zanibo? Bicco Zobor honikore hon funai no faribo. Tali Salam bore bottusur hotá iín. Guiya gaiya lamba nai. Kuran Córif mazé hoór maiyafua morotfua de asé iman ano. Iman aní baade musolman ó. Musolman aníyaré hoó de tui ere maiyafua morotfua, maiyafuaye maiyafuare talim do, morotfuaye morotfuare talim do. Híin hoó. Híin tuáñra dahái do híin hoó. Maiyafuaye maiyafuare talim de, maiyafua uggúa endilla dahái do zai. Ar maiyafua talim di fare de endilla uggúa maiyafua tuáñra biya gorí faijjó na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi ókkol, hotá hoilé beci lamba lamba aái zagói mottú. Tuáñra more maf gorí diyó bazi ókkol, moulovi sáb ókkolor hoóidde. Buijjó né bazi ókkol? Iín hotá buzíte beci lamba za foribó. Añárattú amottú gas lagai, gas índi tulá foribó. E gas lagaiyé de íne no óibo, ín deñra giyé óibo, eddikka giya giyé goi, eddikka gottú giya none gas furi giyé goi. Héndilla mesal hoóidde. Toi etolla hoóidde, onoráre, moulovi ókkolore hoóidde, tuáñra ín age félai do, giya none kemor mazé modorasa diya félai do age. Modorasa hone foraibó de? Gura gara fuain asé de híinore giya foraibó de. Ki? Hone foraibó de? Bura bura moulovi asé de híinore. Tuáñra jihatot zogói. Maincóre jihatot loi zogói. Manúic uzu ói zabi. Saf gorí uzu ói zabi. Manúic jihatot gile goi. Toi tuáñra jihatot no zai, ere tuáñra san san moulovi ókkol ere boóriyo. Iyá asé, amam ókkole de asé, tuáñrare de asé gínnar. Hotá hoité no dhorar. Hotá hoité de asé, héyanot gorer. Báiyain ókkol, moulovi sáb ókkolor hoóidde bazi ókkol, tuáñra hása goró din, tuáñra saf goró. Tuáñra iyá saf gorí baade, ar de asé amamore saf goró. Dóro. Ze fua hóraf goré taré dóro. Ze hóraf hotí hoó taré dóro. Ze moulovi sábe hóraf goré taré dóro. Moulovi uggúa de asé Abu Ammarore galali gorér, híbare dóro. Moulovi uggúa Abu Ammarore de asé giyarene Feroun dhaker, híin dóro. Uggúa imandar maincóre, ar uggúa de asé moulovi sábe imandar kuwalaiyóre, moulovi sábe zudi Feroun dhake, keén óibo mone lage? Allah mana goijjé, honodin Feroun no dhakito. Honikore honike Feroun no dhaikkó. Héen hoiyé de hotá, í hattú fúinno, añár moulovi ókkolottu fúinni de. Buijjó né hotá? Toi tuáñra híin, íin age híin saf goró. Toi ar zibá niki mouloviré gail diyé, íte de manúic de noó, íte de kessú no sine, íte de januar. Mouloviré hoiyé de yián hotá, januare hoiyé de, januar dóilla íte januar ói giyé de. Héi tará héndilla maincóre dóro. Héndilla maincóre dóri felo, íinore no dóitto hoiddé no. Moulovi ókkole galali gorér, hítararé dóro. Nokiya dóitta, hítararé dóro. Kemor mazé tuáñra moulovi sáb ókkolore hoiddé, zettót ibá hotá fúçer, tuáñra bekkún zoma óiyaré de asé, estema goríyaré hotá hoór, tuáñra estema goríyaré tuáñra uggúa giya bañdó, fathi bañdó, moulovir fathi. Héçe ezzon dhoóñr óiyaré moulovir fathi bañdó. Ze honíkka hórafi goillé bekkúnor bútore gorí taré. Buijjó né hotá? Toi zoutukor mamalar mazé moloi ókkolore indi hoódde, indi Saudi Arabottu di feçar hé hoór. Saudi Arabottu di feçaile ze niki zoutuk der hítar cádi hone gorá diyé? Amame diyé de né cádi gorái? Amame zehón no de, moloi di to, moloi di kiyá, zaiz kiyá diyé? Mana gorer, unti mana gorer, unti zaiz diyé. Mana goille óibo na? Mana goille no óibo? Mana gora kiyá foitto? Ítarar kiyá no do? Deká gora no do? Mana goro tuáñra eddin bekkún óiya niyaliyare. Zoutuk lode ítare mana goro, ítare cádi gora hone kiyá no do? Ken mana gora foribo niki ar? Moloi zodi, moloire cádi gora no dile, ítara cádi no, zai no diyum. Ítara jahannam far gora no diyum, ar hone kiyá ítare giya no do. Mane neka gora no do. Sai, kengori gore? Ken zoutuk lo sai? Saudi Arabottu di feçak goi, Amerikattu di feçak goi. Foicá tal di feçak goi. Kengori sai ítara cádi gori bou bale di gore te.